Маршал душук хамсар мягкой. Эфирие мукам проект дегаваз. Мысысын кердуахказ. Вайкам колымат акуш. Хоз илеш дуахыш бандралукуш, фаттухуш, хылхырбал буахкыш. Хашт етсіж үштін сымық дуахкыш хылыр. Тахын дерегечі дінен лоқыш, хозыш бы гитар. Үштіғалғы мехка еқі геттір бәр жабыз. Ханзавы или алыр хош, лел бұз шаш илеш дуахыш. Алғаш еқі дуқ бы дылнач алдыннақ. Царяқцы. Тхусыр тхы программе да қуатсыжвы. Техы завул артист. Театри роль луыз ирыл соғы. Хозычы уазыц или уалыш. Шивах ретқа бақшырыл соғы. Культурдир юалеш. Қахигыш болы ғалғай қамын сила артист. Абетняқан Алихан. Алихан маш вағылға. Маш вағылдалши. Алихан дудсвен хай хавянш мухтига ляца. Деш мычавағав. Деш also нәсірерч халық шала школ аурсына. Насыркорская вторая школа. Ханза Цайтла школез. Нәсірер. Деш also Диша естівен хаюскез. Әзір избә деск қойтлақчыр Диша вәурс. На серебряную медаль Диша вәур. Дағу. Әзір избә деск дитлақчыры шоужалт деш еттірсі на экономический факультет. Цигеца том хам нисме улицы әзір избә деск дитлақчыр. Цигер дешір дегі деға әзір избә деск притлақчыры дақ даз далгеш долсын. Нальщики институт искусства, институт цигиш деш олтыр. Сан тейпар или уж оттағалы жусы, занг улчанденцы языки актерский данныш сатсам хейнгал деш долсын. Жбаатны оттағалы жусы. Хейтраш сатсел мухтигышкы хагучлен худа хас. Занг улчанны общеобразовательный дешрил соғы музыкальный школе деш варшу. Пианино инструмент изучать. Хай бизнес болыш бахавар хатик. Цигер даже лохтаурсу. Из музыкальной школы на красном дипломе акрас на пианино. Так дагу театральный институт оғашты гадарурсы вахр. Диан дик хош хантху малыш диақи дачвал вес. Давай хатчун бодрелч. Цайо момент жуалицына ерсиядла. Цайо момент жмугури коммуники ешлахари да театральный дежвахари да сцен татварица языки еслу вархса самардар ветики. Бодрел сюда ситуация сюда наоборот что да дежит картежи шигир поддержки жест метикалурти. Дал вайндан нач алдақыз мчбес издали звайн сукатычы даху хақвар дежи гуш дахди зан хетсон. Шталдежлук. Алихан гитар ам яду қиятақ. Да гитар ам бахант жон садерми хетдез асас дуср. Со зангор болдел че ит шудан сашт бар ит шудан туган пенин ам бедеш охужорсу. Так вақа гош усу мамадаш. Ту гитар лехр. Сынбар хежи ту муча белки атуат бу фуду молду хажи сингир хавен ворса гитар ам. Ит шудан шаннцы как самоучка валицына. Что улурсу злок. Образование уже лехж бат. А так бага или ал вулвандукай? Бага или ал зангулча музыкальной школе деш вачаны цигичи из вокаляж предметми циги бери или лехж циги лаулунчненц. Ханс хайдега уасхыстыч фыдар хавай. Ханс или аддазы خلق ارتيسكر خلق متالي روسي خلق ارتيسكر سيلوش ديكيولش كمان سي حال واقش كمان كولتوري سي حال واقش يو وراياش سو جيش دوت تو يازده دشاجده تو يازده موسيقى داق именно алганен геттер сук алгыш баг етерсуне или аны чу язда или дарер
ناو خوش قوقسان تشرقي يلقيجن يخي غولده يولش لاتش خل صحيجش غير بارك سباقش غوسي بتسبيزم تامشين تامش حدالة اخدون الشقالة خو حويلة يرد تسين مرش كل يشلو سر خو سبيزم بسنت ستوسر تقوس خو حويلة يرد تسين مرش كل يشلو سر خو سبيزم بسنت سكوسر تقوس سكوك بيلو ييتشن حقرولت بوالن ديغخ توق مارك الخيتشن سيمو توخلو دوك آخن سوم سيسن غلالي لاتش خول صحوزش كوچ دارين مارن خوزت صدوك توزش خو حايل يرد تسين مرسقل جشلو سر خو سبيزم باتسنت ستوسر تقوس خو حايل يرد تسين مرسقل جشلو سر خو سبيزم باتسنت ستوسر تقوس قاچلاتسın болуш хоз илидер. Балдыр яш гитарса ли кысрыс. Да я за фонограмм музыку да дагихар юлы урая я на меорияс да шаж музыка аранжировкары фонограмм хам зар зейтов тимур ve халк артисту. Сун бадраш динч уац да алыш дол или же мукым же геттер хосхет. Ан цолар халык казыр гитар. Баркал хаталхан. Вай да хубаdım. Ekkir halkı sınıt yani хата гюагы. Национальный театр, да? Ингушский национальный театр имени Базоркина, драматический. Тиги Судеш Вачаны, Нальчики Абметиги, Тиги Ваш театральный институт. И Тиги Вачаны параллельно театре Болбежурс. Драматический театр Болбеж. По декан факультета вор, тики Судеш Ваш, метки Кулию Борисяш, Балкарис, вах сагор, их сагор. Пригласить ур вечеги театр спектакль вортия, как режиссер. Террор спектакль, Даугеш Луцин, Чехию, Саиду Язя, спесер, террор. Суче Цу декану, цу Кулию Борис Хаджимусаевич Ажорис. Цу первую роль ушел в театре, цу терроре спектакль. За языков Эдиса яха спектакль, пьесер сценарий. Так цуче Чивела уводится, тюремщик, заключенный, роль наш. Играет роль. Измуил роль хайн ялыр мыштхетер мендак. Сочо разор был, я был так счастлив, что мне роль дали. Цоган на седьмом небе орсо был, роль ура. Но всегда шуаш актерский данный сын хамгури, хавен декан факультета. Так что именно роль дик подходит до кона, соцаганы точно орсо. Докчна хахет артиста сент бог برلسو ختصق حم واشته دولت ام تحق حون خوي قصول حم كوا كرت حاجه لا بقدر يالك شوزكي بارش دولس قددي يعني وشوزكي بارش كولتوري بولبش توشو دانس كولتوري بولبش داغو بقدر إلى شوفتها داغو خسي هم واشته ددي يعني غير شون كوكرت حجر اسم نويش يقولون دبي كوكرت حج ديك تموت ناها سي لارغي تحج ايس نغلار خش دكتشر بيزم هولي كيرتشر ايل هولي سي واشته ددو شاندات غلغي بقيتشتا بوخ بويا ملخ بقيتشتا بوخ غلغي بقيتشتا غاغي غيرهان ياجوي 진짜 뭐가 빠서 진짜 사실로 대셔 하던들 수수시 대셔 이면은 az 예шлохш бах ет так ханс цацамар не служи
да ара лавович балгука цацы лилж цена или музыки ази что важно дандаться слова хаден уже цацы илажик. Так эх язде или жди репертуаре. Эйс содейш вачханна общежитие вахжи что ваша бетлу студенты актеры певцы документик или алырхой деш баш. Сач ваша бетлу гитарлихж цацы хамаш гурсич. Так тиги цацы илаж керстич илчиена дерси адлай вейнамет тали цачи илмдес. Так царих цад яхт شو در هوا وين هنس ويا حمصر تيلي هجر خوي هيج باخو بين خدسون Бәстені мұқсына қасуны езірі Нәні шиберсіні соқуны езірі Тақыны содавуд қиюқы оғы көз Бір кілі юхуны совезі шлелері Ладуғы Мадина хайыл чевенов сон Дек чүрі сейбалы да кадувенов сон Аяғы гияқыш, әжугі гияқыш Дауқыш қаныш, дауқыш қаныш Сені сігленіш, Яғы гияқыш Үш әржілеттеніш, Бұхду бірді яқыш Az yakır Madina Hüssuğu ve yoği Hayal cürhanakı Hüllük yatma yoği Bestini mulsını Hüssunu yiziri Nana şibersana Suhunu viziri تخنا صدعوت خيوخ وهلوات برك الله يحيونا صوبيز شليلرا خشينا سجلناش يوغ جاتونا اش ارجلاتيناش بحدود داتونا Az yakır Madina Hasuge ve yoği Hayav çürhanakı Hayi gayma yoği İşte tişe boğur zgenke Derse gittu uzaj elimder اسأل Mumedir Bacık kavralıdır إيش بقون سخن حمد Bugün hamdık مدينة يا أخي أزيل قلت يا لرمين Sıhhi sayaz balıyor أزجهتر ديك ده Şurdat قا بارخ شراء كولتوري بوخ بيشيق هديجا توم خلوج موهتك متسخني دوتسين Dega Tom Rouge loždo Hamaš dokhan balıyor Seyir sad ustas Şezir baraytlaçır Gastrole Yaltı dahadır Seyir Seyken kugavra, sey zaman ken kugavra. Sey çoğan vasırızı khayal kışıdan olmadı. Az kugavra sey kezi salad doğuş. Tak seyrin spektakl isteyen, şey spektakl igrattır vakti dina. Seyrin spektakl isteyen more bu. Akıl dolu kezi прогуляться da akıldan sey doğuş vakti. Gitarlı yakışbatı. На набережной. А папа гитарлық вейнух, тәнкусу. Воли лох бой, она да тоға очень колба. Можно мы поиграем, она саши или ляхраз гитарса. Так воли так долго, лаху я считаю, чоғас қыжда чоғықтыш.
قداه ضلط تونر ما يقدر أن تكتو عريجات تك أنكي يستواج وصون باردت واج أنكي و واج صوت سرسة هلش كلات الشمدان نتر أخش عشلي يشتر أتبو حتى دقناهمي تاخ أغلبان بوج واسوسر في أكتورج قالوا برج مع برج برجيش تيج أغلبان شيء برجول كريولج إيش برجيش حتى بك عقول أنت تيج أدم صاد شولقي إتك حنوقت أنا قونا عقول بقى شو بيسنا شقوس على الدقات وقت يجي تالي خداش يغلق ياغش حتى أخرج دق حتى أخرج قلنا عقول بقى يغير طلع له كان چمدان محل زي صلوق أخش أشتي ساسر حتى حالتي ما والج يغير صلع أول طلع له كان تيجباج ما جت اللي خدا غاسخش شو نيس أخش حيسة حكي سادلا كسا عشت وزر ذاك أنكي كسا عشت ديكش إشت هماش غنا شاء الله شنا يغدو تيجي سوس بور برجي سوات جاس كمت لسان تودسون شو نغوق ديكخن اللي جلطات أخشي ديكخن هذا سوتشي عملت ده عشان تيجي театр юного зрителя русский музыкально-драматический театр цанниждендер тоти Сочи гастролят تيجي بلاجي دا تيجي ليتني كافيه محمد تيجي جوا موزت وخش تيجي دا دول تيجي ابات توج سام استول دا حد خوج ذلك اكو اختياجي غاسك دوكم بيتي شحال وش الله شيء سيمي عباك اشتحمني سلور تشتغل معماش الخان قرقخ في الدوتسوين تياتريا هرول دوزير يقلي آور ده بقدر يالشي جاغ چامبس تياتري دوكا رول جوزي كينو رول جوزي دوكا چامبس ون حتى دا إلى شو ده إرسي الله يالشي одно другому не мешает يشلو كر تشيمتي خلص عمل چامبوش بازجي حنز مقم باقي إلي آل قرقاش أرسان خيتي؟ Тото Кутуня Яжвар, итальянский певец, исполнитель. Hans Dada Hatcher Mots, Usher Dagaurs. Дик исполнитель Ворбал, че Сахоз Илеш кладу, Сахоз Хетаж Метигер. Лохиш Илидер. Это Лохош Гус. Лашата ми кантаре. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, un partigiano come presidente, con Haftarade sempre nella mano destra, un canorino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, contro America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono Piero, sono un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la cremata barba lamenta, con un vestito gessato sul blu e la moviola domenica di. Buongiorno Italia che un caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la bandiera un Victoria, una giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio,
like ci sono anch'io. Vesti, lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano, italiano vero. Аплодисментов не стоит. حون أجر دوقة ديز إلي ملا دا دوت سين تاق فبعن ديزان تسلاوين أجر دوقة ديز دو إلي إيش إسبانيا ديشارك حاجة شوكتها قون دو جاهزة إز إلي دشاج أزدر بيو محمد سيد دار وروي خلق بيت قوس لا يشتو تبوس تندشاجده مقام أزباره زيت تيمورو إز إلي صدق شر ساشت والله ساشت سبيز ميرستون إز إلي والله شيء نها دقيق شلو سجى ساشت نها خصيت جليد هنزيق شو تروح وينس عيايز يا أخي وضوق قوي أقلا هوري سعيري أي خهلك ياي صغيري تصوتش دوك حاست واخري صدقي تحيي حرعان سسيري Ağaç lelx az deçine akışkın Tixul çabur ilgiş pxanışkın Balamıştı adeş balını Kunu dogu du alını Ağaç lelx az deçine akışkın Tixul çabur ilgiş pxanışkın Balamıştı adeş balını Kunu dogu du alını Малх гушбат, латни нож бедена, сет гушбат, лат писаш эржена, сатусыш, хиш сухабизмга, лергер дацдуш, хайылы. Ağaç lelxaz deçine akışkın Tixul şabur ilgiş pxanışkın Balamıştı adeş balını Kunu dogu du alını Ağaç lelxaz deçine akışkın Tixul şabur ilgiş pxanışkın Balamıştı adeş balını Kunu dogu du alını Kunu dogu derhal diyecek misin? خيترا Alihan إذا كجيتارة لياتا دوت بيزن برسن وق إنسترومنتس بوت هارني شدق الواحدم سجتو إيلاش جيتار حلقر حبيانب يلخيت لغش بعشرة إسبانيا يا إنسترومنت جيتر ياجا خني بريت لغش بعشرة قاتشلت إسبانيا مهتل فرنسا إيطاليا مهكشك تخانش زامنو دادي خش تيبا كرديان كوتسخنتسن بخسرنا بولش مقام قول وين كرددم كرد حلق ديزادوت سنياقش واخر تيباش بساش تخوزددم ميك كويسون كرد داقلور تخوصر تخا программе داقلواتشوم غلغيق أمن سيلة أرتيست أبيادنياقان علي خان عقدل أرغنر خاطردسن ها إنسترومنت أيوه دايتش بأي أي خان حي واز اشتواخو جولج ديش بوخ بيش قايقاتيا هذا بادر يواز اشتي صغرني تصدق اشتي سبعتيات أمان عن نوص هاني أخي
أي خلون إذا جو عنك أروس جدا تسميت ليس مجني أروس جي كوج ورد موجود جي مات وجي اشت وجي لقني از كوري أنا وازوري أنا بدر تحسبوش نامو شارف جي فوق جو حماش ليولا لا تحسبوا شنو كشت كايجي عنده ده شيء يريق ده وحين يريق حوك خاه تشيلي آلر خوي أكتر تصدق رديش أخويزي صدق حين تلانتور نغم غليبين مال ديشة بيتي بريت تزديشة شاريو جوغا تلانت جوج نغم بيبين از بدر ألشي از يوتشو موسيقى نشكولي институт искусстве نرشكي в Москве деш это тиги один раз было очень или образование уже вел месяц дошел худи сунер она что надо сырсыз диша халчын дикти балдар элчи бол бежоли учагоде диша халч дикмени диш дикти так цедеши хант çaçı organizasyonu tiyatro dali ansambl dali xalq buju ansambl dokmeyi ama didok dişe bu açıdan bu dişe çarıyor o talantı jo şpolbejno mi davet bok sarmasne dişe çarıyor dişe çarıyor sun badır alçı dokrazınçı uçkatı sabırdı bağlı yarat bir de olsa dikedi تاقها ديزل خوش تيقير مولوخ شو إلي آلر خوش نيق خرج فأتراتي دحو خوك بريحو يه حي أدلا ود تراتي سوق بعد جو غمرك قدوه وشامودات حنشوه إيس اتشعو سولني كونسرت أدرس تاقه قشدة نرسيك سوهم دينارا يا زمان 진짜 자 일이 알아는 진짜 자 플랜을 프로젝트는 전 바바 하이사 일이 알리츠가 사마르지 딱 그리고리 lepsi таиси повалияж шебицер дуэтер лохите я су проектни а мегдлох де андага репетиции о микрофон забол би амеяс фудиз болдиз ехер قان لوم كونسرت دي عشان از كان كيشتيلا تورنيك كيتو شو تورنيك حلقه شدز بريشداني شو ترشيها كل كيدر الشي كل كيدر لوجا وقت ديس تسوي يا ما يس انت يو يعني شو يوجا جيبس اصحى يتساي وها تيكات الكوت يتساي سنكتشي جيبس يوجا يجي جالس يتساي كونسرت دا وقت القص رياس خلري هذا سوبوجيني از داهو تابيري انسامبل وين خلبو تزنجبيري انسامبل شوي سليست بوجي سنت خلبو دال احتو باقل كان دوق تجي نانت تانا دتسديكي بوجي بلغاريا also بيجو هن تابريتش دان هوجيس بلغاريا also إسلاشتاشي فلايا مش بلغاريا ماما يوساديكي اريا also بيرش تانتش داريل أنا ذات так غدي هذا تبوت بين شو تاني سو شات بار ученик وسيو уже зарплат دواسونيو الحمد لله давай работай أزجاني قل شرايه بيرج поступам بهاب أنا خلقراي هو يكمل كультурي شيء هالوقت حملوش والله دهوات كين دوحقج داق واتش مخنوي حالي خان سون خوچوخ سوالات دوسين كنا دوحقج خنوسو شيء ازر بارلاتشرı 2008 году لين فيلم киностудия Халви Хацики на кинопробу в Орсу. Так первый раз Халва сагмису тик уз актерский сай бол бежми театр. Да интернет чолда актерский сайт же сама видите. Тут сай данные дерс. Через этот сайт сар Халви Орсу и Халва режиссер в кабинете дачался, что ва режиссер уж тачки доктор дальше. Солача ну кто его слушал? Я говорю, Абадиев Алханс Ингушетий.
через очки. Молодой человек, я вам роль героя любовника дать не могу, я уж сразу бандит. Я и не сомневался. Это киллер роль, урсун. Дело чести, аж кинодар. Асланбек Аслаханов, генерал чеченский. Цена дяка кинодар из 8-серийный фильм. Это киллер роль играет. Теперь Раул Урс, это Никита Михалков, дяка кинодар. 12 присяжных, тоже про чеченского мальчика. Чуче Михалков, Хавиха, роль лидер боевиков, роль озвучивать. Роль озвучивать, да раз. Так приказано забыть тяжи, да, себя адугиш, ножки адуакш кинодар. Чуче играть, да раз, работника сельсовета, без руки. Демобилизованный с армии тижин, темтер халцер и так кельдяка роллер сочич. Так гылгы кино фахетвана. Тяжчханы каст-касмудоха в эти кинош. Да благодарил, че гадуга урсо эти кино да адулгана исмы вековые Идрис Базоркин ал есть олсын. Цен песа дяка кино луак да адулга так хамаждар вечки. Гадуга урсо так тасос дурис сугат цан. Бахнеш до сациркасы. Ведь когда кашбах это шуна игам ната история, это кино дука кино жда кашбах это дик актер был талантливый был кино сниматься ди ара до сериал же ара до кино же раскашка. Царил дика роль играть сюда, мула роль играть до актер же ебать. Ай хдак вот старя, вы мягко дохч долочь киноч. Руками, ногами за. Мало роль лозье дек илиха сдут свет. Российский сериал из шеф яж. Ажа играть питерский эду боллоу с шеф яж. Сын роль играет, что безин борса, что саш дегу хатит роли. Ну есть доступ хандуат серьезный саш, он очень роли. Аз играет, что чам борса. Так, хейж дقوي حون ازرول حيلرك. هيج دقوي. الخان سون خوچو دوازل آرحم تيب تيباش فيستيفاليش كونكورسش كتول سوغ концертش داق واتش مخن вихо. مش تيتسيجي вей культур. Вей культуре, вей обычаи же, вей традиции же, тики когда я хочу тяди чог та интерес уже, та чог чам уже хостный есть вей масна балдерч. Сомал ханш мехтин исат. وقت خوشكر بدر يا جزء دولت شحن تقدر يقعدت جاهز ليست يهدو لأج كيرت إليج أرخيص تجاه فيهم متز احتخبوا في مخكوي حقيليش قلادوه نقصن رصد اللي دو أن اللي حنز باستي عدد شوتها باستي كيرت إليج إلو جوكسو كيرت إليج أرخيص إلي آلر خوچن هي أكتور نقخر إلي ولجوال سقفي سنجي فقدرة مالخ هي خردترة بدر يالچ مك أكتور خل إلي ولجوال سقفي سنك از تعمد داتر شرطي حيزاوا درست أنا يالچ جو эмоциональный цашт душевный ровно весь Богу sa talantör, sa çamur getir, çam tabağı olur, sa gı, çünkü sabırı xalada, satım olur, satı olur, xal getir, dok hatmi yetsin, xal getir, xuli satım sabır xal. بركة خلطان تخدل حاش الحبارة أدن شخاطر جوب دلرغة خوز جيتار لقجة إليش داخرغة داخو اشتحي بوخلق جبان جا داخو حش حي طهيقة دال نزلوبهن حنزة وي برنامج جاقين قاتشا يولجة خوز جيتار لقجة سائلي ديحقشة بقى خيتر سنة اشت وي برنامج يرزيكي А ты как желтый лист увянешь и с первым ветром улетишь, и на меня с упреком взглянешь, а может даже и простишь. Любовь порой порывал страсти,
Поймешь ли ты, не знаю я, не удержал я наше счастье. Поверь, но я любил тебя. Осень наступила, и вянут цветы. Милая, а с ними вянешь и ты. Осень, шли мы долгие годы с тобой. Милая, шли одною судьбой. И в этот наш прощальный час мы стали верными друзьями. И вспомним все, что грело нас, то утро с первыми лучами. Я так, как радуга, сверкаю. Мы разопьем последний кубок. Тебя одну я полюбил за красоту, за эти губы. Осень наступила, и вянут цветы. Милая, а с ними вянешь и ты. Осень, шли мы долгие годы с тобой. Милая, шли одною судьбой. Шли одною судьбой. Шли одною судьбой. تخوصرتها برنامج داق لواتس جوار غلقة من سيلة أرتيست أبيات ناقن أليخان سن أزيل دينو يحيل شقوش بوچان مصل وقت شقتل دال احتباق البي ميخكوي هنس أشت أدي كيوت مياش داخل شق